My people, another one don reach my table. Hey, hey. Una no see the way Yo-Yo just dey disgrace himself up and down. The way Yo-Yo no come dey recognized again. People no even like the way he dey do. And this man was once a man. When he go talk like this, people go dey holla, "My mentor, my baba o, my everything." But right now, when he talk, e go be like say na sansan dey talk put vain words. Nobody wan gree holla again because of the way he don take yeye himself. Because of the way he don allow juju, the juju, the maker, the marine kingdom, the Jezebel. He don allow her take disgbango his life. His life now come be yeye. Right now, a lot of people come begin dey capitalize on that. Say juju don finish his life. Say they don sure say whether he still remain again o. Wonder shall never. E no go fit end o. Una just dey imagine am. Una dey think am. Man wey everybody dey respect, na everybody come dey look like yeye like this. Kai, even me sef, e dey pain me. I no be me, e just dey pain me. Ai, yo, yo, yo. Why you allow woman to do you like this? My people, another shege, shege come happen o. Una ready to hear this one? Una be una chair, una joko, una popcorn, una come hear something. Say Sakala don burst again. Yo, yo, yo. Now, una know say Yo, yo, na bona fide Catholic, na im dey born am. No be say na cockroach, bona fide one na dey born am. Papa and mama born am put na Christian. And secondly, my people, this person wey be dey talk so, the Edochie, na very popular person, popular name, jare. People dey respect that name, people like them. Because a papa don make name. Na make dem dey call am legend. But papa fuck up for this aspect. E no come fit talk to e pikin again based on say whether last born, dem no dey fit dey talk to them. I no come understand this papa o. E come just keep calm, allow the worst, worst, worst make e come dey happen to e pikin. Hey, na that one come vex a lot of people say, ah, how the legend, the baba o, wey dem respect, come begin dey fuck up like this. E no fit call e pikin in order, talk sense wey e need to hear to e head. Before I enter the matter, my people, I greet all of una according to the time when I take see this video. One love, my people. We go enter the matter right now. Now, Yo, yo, yo. Una know say for their Catholic church, una know the way that they do things for there, especially they want to do Thanksgiving. And that Thanksgiving for there, no be small thing though, they do one in a big way. And before they do all this kind of Thanksgiving, my people, they need to select some kind timber and caliber men. Una know wetin I mean now? Men wey know better, men wey sabi, men wey people recognize. Una know how Catholic Church dey big and how everybody take dey carry their self for there. No be small thing o. May God not let us get disgrace o, for public. No be small disgrace for inside church. That disgrace no good to hear o. My people, no be small thing, make I yarn una the matter. Right now, now they come select a lot of people wey dey get caliber. Even they come select Yo, yo, yo. They come still select some other men. They come still select them o. They come say right now, now as e dey be like this, they don know how legend don take make name for everywhere. They don know how the man take dey represent. When e dey represent, na make dem dey call am grandpa. Na no grandpa, na that word grandpa, e don just come like that. So na one person wey don really made, wey don get sense, wey get brain, but he come fuck up later, later. My people, make we yarn the story as they come elect all these people like this. So, they come say, ah, the person wey wan be the correct person wey go lead them, the baba o, the oga patapata wey go organize everything make dem wan do concerning this Thanksgiving, make dem come vote o. Una know say this one voting, my people, dem no dey cheat person. Na you, if you vote, you comot. If you vote, na inside church. No be the one wey dem dey do for politics o. That one na different thing entirely. This one na church vote. My people, as they come begin dey vote for these people, my people, some kind shame no good though. This thing, e shake me. E shame me, eh. I come dey shame sef. I come dey shame. I come dey shame for Yo, yo, yo. If you don dey shame for yourself, kai. Hey, hey. A lot of people come begin dey cast their vote o. Ai, my people, when they don vote finish, ah, only one vote no reach Yo, yo, yo side. One person, the least sef no vote for am. Na zero, okpo, na im get. My people, na im papa na im dem suppose to do this thing for. But as the matter come be, papa say make pikin represent. Pikin definitely go fit represent am. Say pikin get very vibrant. If pikin sabi and if pikin go fit do the work, you fit carry people along. Shame, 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 shame. No be small shame o. Him papa sef come dey shame say, "I say he know if for not tell, if for not bring the pikin come out, if for not even mention the pikin name, because that kind shame not good for inside church at all. Wey people dey see." He come begin dey blame himself, say na him suppose to just try make him just represent. He come go begin dey dedicate him pikin for the matter. Nobody even cast one single vote for him pikin. What a shame. Na so wetin Juju Austin don cause for this man. Hey oh, this man now, he no dey well recognized again for anywhere. Unto woman. Na wow. I no know wetin Yo see for this woman. Well, no be fault, cha. I no go too blame am o, because I go blame am, I no go blame am. I know wetin I dey talk. Because na him use him hand take curse on one side, and the second side, he eye no see road again based on the one wetin dem don take cover him eye, cover him face, don begin dey see the right thing again. Kai, who do am this? Juju Austin. My people, this one no be small thing o. Na so Yo come dey shame. Him papa sef come dey shame. Na that one come even shame pass. Say, "Ai, him own pikin wey take dey proud. Him own pikin wey dey do, if he mention name, na him pikin sef go first call say whether anybody know that him pikin." He say at the end of the day, na him just come dey see disgrace, come dey see woto woto for gbas gbos on top of unrecognized woman. Na so him talk am o, he say he no recognize that woman o. He no even know am as wife. Hey, no be small thing. But the one wey dey vex me for inside this matter, he no know as wife, but he no begin talk say make Yo make he leave this woman. This woman so wey don cause a lot of things for the Edochie family. Kai. Right now, wetin he go do? Dem no go, this kind thing, dem no dey bribe o. Na make I talk say na church thing. Even pastor sef come dey, even the prince sef come dey shame their shame. Say, "Ah, a whole legend wey dem respect, na him pikin just carry akpo like this. Nobody even give am one vote." At least my people, una know say e no get how person go bad reach, when person no go get just one vote. Even if dem dey do politics, e no get how e go be say the person no come win o, fine, but you go still get vote. Even if say na 50 votes, people go still give am vote. This one wey I dey tell una so, e no even get half vote. Hey. Na so the thing wey dem dey put the vote, na so e empty. The thing shock everybody. Everywhere dey shake. Say, "Eh? Yo, na him come just mezegu himself like this." He think say the one wey he dey do for social media, people no dey see am. Even old, young, middle, dem dey see am. Even the old wey no even get internet for their phone, their pikin no get. Their pikin go come share their papa for house and, "Hey, papa, come see una son o. Come see the way he dey mezebugas for social media." Na him make dem take know. If dem no even know say their pikin go gist dem all the koko wey dem suppose to know. Una imagine that dem don already get am for head say, "Aye, legend don fuck up for that side. E don fail for im own responsibility." That responsibility, no be say person born pikin, person don come, pikin don big, dem no dey fit dey talk to am again o. No, my people. Until the pikin come comot for this earth, e no dey again. And the papa comot, na him say no fit talk to pikin. Nobody wey dem no fit talk to. Dem say okra wey e long, dem dey bend am come down. Na so I come jam now the matter, my people.